Адыгэхэр хьэкӏэкхъуэкӏэм зэрыхущыту щытам тепсэлъыхьмэ, япэ дыдэу къиӏуапхъэщ адыгэмрэ шымрэ я ӏуэхур. Иджыпсту шыр хьэкӏэкхъуэкӏэм хэзбжами, адыгэм сыт щыгъуи шыр зэрибжу щытар къуэш пэлъытэущ. Адыгэмрэ шымрэ зы щыхъуа зэманыр жыжьэ къыщожьэ. Нартхэ я джэмыдэжьыр, Тхъуэжьейр, Тхъуэжьыр, Еркӏагуэр Нарт Хэкум и щӏыбкӏи щыцӏэрыӏуэт. Илъэс мин бжыгъэ ипэ нэӏуасэ зэхуэхъуащ шымрэ лӏымрэ. Ахэм я зэхуаку дэлъ хъуа зэхущытыкӏэм тхыдэдж щӏэныгъэлӏ куэд тетхыхьащ. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм икухэм инджылыз Спенсер Эдмунд етхыж. Зы къэрал дунейм тету къыщӏэкӏынкъым мы щӏыпӏэм ещхьу шым фӏыуэ щыхущыт. Нэгъуэщӏ зы лъэпкъи щыӏэкъым мыбыхэм хуэдэу ар зэрыбгъэсэн ӏэмалхэр зыщӏэ. А псор къыщежьэр щабагъырщ, шым зэи еуэркъым, аращи, ар псэ быдэу къызэтонэ. Спенсер Эдмунд минрэ щийрэ щэщӏ гъэ. Спенсерым и лъэпкъэгъу Лонгворт Джон дожьур. Псом нэхърэ нэхъ щӏэупщӏэшхуэ зиӏэр къэбэрдеишхэращ. Адыгэхэр абыхэм йолӏалӏэ, уеблэмэ ягъафӏэ. Зэи слъэгъуакъым адыгэр и сабийм едэхащӏэу, ауэ шыр ӏэплӏэрэ бакӏэ щӏигъэнэну хьэзырхэщ. Я унэрысхэм ирагъэшхынур къазэрыфӏэӏуэхум нэхърэ мынэхъ мащӏэу ахэр йолӏалӏэ шыр зэрамыгъэмэжэлӏэным. Лонгворт Джон. Шыр зыхуей хуагъэзэну, кӏэлъыплъыну теукӏытыхьтэкъым уэркъхэри. Ахэм ӏэщ ягъэхъуну, хадэ ящӏэну я напэ кърамыгъэзэгъми, я ӏэкӏэ яшхэр ягъэкъэбзэжын щхьэкӏэ къуалъ щыӏэтэкъым. Адыгэлӏыр уанэгу исмэ, щӏопщкӏэ шыр мащӏэу игъэщтэнт, ауэ игъэузу еуэнтэкъым. Абы къыхэкӏкӏэ адыгэ щӏопщым и тхьэмпэр фэ щабэм къыхащӏыкӏт. Ди лъэпкъым шым теухуауэ псалъэжь куэд къыдокӏуэкӏ, псалъэм и хьэтыркӏэ. Адыгэм и ныбэ игъэныкъуэри, и шым и ныбэ ирегъэкъу. Шыр увыӏамэ уемыуэ, шыфӏ зиӏэм дамэ тетщ. Адыгэлӏымрэ адыгэшымрэ я ӏуэхур куэду дахэщ. Ар и кӏэ нэсу зэпкърысхынщ жыпӏэмэ, пхузэфӏэмыкӏын хуэдизу куущ. Ди япэ итахэм шым кӏэлъызэрахьа хабзэхэм хуэдэу екӏут унагъуэкӏэ зэрахуэу щыта псэущхьэхэм хуэгъэзауэ ягъэпса хущытыкӏэри. ӏэщ щӏыжаӏэр къыджиӏэт ди адэм, ар къыжраӏауэ хуэдэу къекӏуэкӏыу. Адыгэм ӏэщым, ӏэщым, былымым пщӏэуэ хуащӏым, ар зэрызэрахьэм теухуауэ. ӏэщ щӏыжаӏэр ӏэкӏэ зехьэн хуей. Мыбы шэри къует, цыри къует. Адыгэм ӏэщым пщӏэшхуэ хуащӏу щытащ. Хывхэр иратӏыхрэ щӏымахуэм хывхэр нэхъ щӏыӏэрысщ. Щӏыӏэм имысын щхьэкӏэ щӏыунэ хуащӏурэ иратӏыхыурэ хьэуазэкӏэ мысту щӏауэ хуабапӏэм щӏагъэту щыта. Ауэдэ хуабапӏэм жэмхэр нэхъ бэшэчми, ауэ кӏэлъымыплъу, гулъытэ хуамыщӏу, тшхын къыщӏэкӏмэ, адрейр ди ӏуэху хэлъкъым жаӏэу щытаӏым зэи адыгэм. А яшхыныр къыздикӏыр къыщӏикӏрикӏ, къыздикӏри, Зэрыкӏэлъыплъын хуейри ящӏэу дагъэса, ягъасэрт цӏыхухэр. Си япэкӏэ щыӏа нэхъыжьхэри ара зэрыщытар. Къэбэрдейм зэреджэу щытар дыщэӏуэщ. Нтӏэ мы дыщэӏуэм-щэ нэхъ ӏэщ зэраӏуэ щыӏащ. Иджы Псэ, псэ къабзэ зиӏэ ӏэщ зезыхуэр сэ си адэр Хьэӏупэ Къубатийщ, Хьэӏупэ Къубатий и адэр Хьэӏупэ Къасботщи, хъушэ жиӏэмэ-щэ, дапщэ хъуну хъушэр? ӏэхъуэ, ӏэхъуэ псэу. Хыву хъушэ иӏащ жиӏэт си анэ Лыгъуэн жиӏэт, бжэну хъушэ иӏащ жиӏэ. Ныджы а къомыр зепхуэн щхьэкӏэ кӏэлъыплъын хуейӏэ. Нтӏэ, ди анэм жиӏэжра, а ӏэщым псы иримыгъэфауэ е щӏымахуэм абы шхын яримытауэ е гъуэлъу жейтэкъым жи уи адэм и адэр. Иджыстуи сэ куэд сощӏэж. Сэ Нартан хьэблэ бэлыхь зыдэса, уэрам бэлыхь, абы лӏыжь фыз зыдэса а ӏэщым зэрыхущыту щытар. Псалъэм и хьэтыркӏэ, сэ анитӏ сиӏащ жызоӏэ. Ещанэуи анэ сиӏащ сэ. Ар ди жэмра, Мутӏэт. Мутӏэ пщыкӏущрэ лъхуащ. Епщыкӏущанэ мыгъуэ лӏэжат, шкӏитӏ къилъхури. Иджы фегупсысыкӏ жэмыр зиӏисыр, сэ индусхэм пщӏэ щӏахуэсщӏыр мис ара. Абы хуэдэу псэущхьэм хуэсакърэ индус жыхуэтӏэм. Жэмхэм хуэсакъ дунейм лъэпкъ теткъым. Жэмыр уи жэм псы хуэбгъалӏэу. А ди жэмым-щэ, а си шыпхъушхуэ, а си дахэшхуэ жиӏэурэ си анэр едэхащӏэт. Жэм быдзыр ӏэхъуэм къыдэкӏыжа нэужь-щэ псы къабзэ щӏихти, ар итхьэщӏт, жэм быдзыр итхьэщӏти, итӏанэт къыщишыр. Къыбгур, ярэби, малъхьэ-пӏатӏэ хэсу пӏэрэ жиӏэнти, и щӏыфэр зэрыщыту си анитӏым мис мыхуэдэу дигъашхэт жэм абы пщӏэуэ иӏар. Абы къыщӏэхъуа шкӏэм шэ къыхуагъанэр. Абы сыт хуэдэу сефыгъуэрэ сэ ар шатӏэгъуэблэр абы сфӏрифыжти. Псалъэм и хьэтыркӏэ Вым и ӏуэхур дапхуэдэу, выр мэлажьэ, шыр машхэ, жаӏэу щыта пасэм. Абы къикӏыр сыт? Вым илэжьым и ӏыхьэ пщӏанэ шым ирагъэлэжьтэкъым. Шыр апхуэдизкӏэ гущӏэгъу хуащӏу, фӏыуэ ялъагъуу, сыту пщӏэшхуэ иӏэти, абы ягъашхэурат ар мобы илэжьым елъытауэ. Аращи, вы тӏыса игъэтэджынкъым, жаӏэ цӏыху сабырхэм щхьа, къапщтэмэ. Цӏыхур итӏани мо тӏэкӏу сыту жагъуэрыпсалъэу жыпӏэмэ, жьэмщхьэм жыхуаӏэм хуэдэу щытын хуейкъым. ӏэщ щысым жьэхэпщхьэн хуейкъым, ар къыпикӏухьын хуей, щӏигъэтэджынур сыт? Щыс, зегъэпсэху. Абы ӏэмал иӏэщ, ӏэмал имыӏэу абы убгъэдыхьэу хьэ бгъэтэджын хуей. Зэ ӏэщым иреуэну паупщӏтэкъым, угъурлыгъэу ябжкъым. Зэ жыгым езым зэ къыпокӏэ. Хущхъуэшхуэщ, цӏыхум яфӏэӏэфӏ дыдэу къащыпу, къыпачу, къахьу, ар яшхыуи щыта. Ауэ езы зэм дамэкъуэ къыхащӏыкӏмэ къыхащӏыкӏ, абы нэхъыбэу ехьэлӏауэ ар ар угъурлыуэ щӏамыбжыр ӏэщым уреуэну фӏыӏым жаӏэ. Егъэлеяуэ быдэ, егъэлеяуэ гъур, мис апхуэдэу ӏейуэ зыгъэузын ӏуэху жеӏэ. Цӏыху зэпӏэзэрытым щхьэкӏэ ди япэ итахэм ӏэщ щыс игъэтэджыркъым, жаӏэрт. А псалъэжьыр къызытекӏар бом ущӏыхьауэ ӏэщ жьэгъуашхэу щысыр къэбгъэтэджыным гуэныхь пылъу зэрабжырат. Ар къызыгурыӏуэр, а хабзэм тет цӏыхур гъэсат, щысхь ищӏэрт. Мэл лъхуэгъуэм деж гъэлъхуэщым макъышхуэ щагъэӏуу ядэртэкъым. Хьэхэри чэтым пэӏудзауэ щрапхырт, хьэ банэ макъым мэлхэр имыгъэпхъэн щхьэкӏэ. Уеблэмэ пщэфӏапӏэм деж гъущӏыпэкӏэ шыуан щатхъунщӏыртэкъым. Адыгэхэм хуабжьу нэмыплъ ирахырт ӏэщым, шым хуэбзаджэ цӏыхум, напэ мытхьэщӏу ӏэщым хэплъэнри я жагъуэ дыдэт. Псалъэм и хьэтыркӏэ а гъэлъхуэщым мо хуэдыгъафӏэу, ӏэмал имыӏэу хуэдыгъафӏэу ящӏт, жьыпэу тӏэкӏу хуащӏт. Моуэ дыгъэр кӏэрыпщӏу, кӏэрыпщӏу, псэм кӏэрыпщӏу къыптепсэн хуэдэу, мо гъатхэ дыгъэр ӏэфӏу щӏэжьей цӏыкӏухэм тепсэн хуэдэу ящӏт. Ар ӏэмал имыӏэу зобзеижхэр, я нэ бгъэдэтмэ йобзейхэр, аращи, а хуабэмкӏэ хуэбэлэрыгъхэтэкъым. Адыгэ мэлым псалъэм и хьэтыркӏэ ехьэлӏауэ сыт щыӏэр? Тӏэу къащт гъэм адыгэ мэлым. Адыгэ мэл жытӏэрэ адыгэм езым и мэлыр зэримыхуэжурэ адыгэ мэлыр нэгъуэщӏым и мэли хъуаи мыбы ӏэджи къокӏуэкӏри мыбы, ауэ щыкъуей хъуа пцӏы хэмылъу. Тумэ жыхуаӏэр аращи-тӏэ, тумэ хъуа адыгэ мэлым и ӏуэхур. Дэ ди нэхъыжьхэм къызэраӏуатэу щытамкӏэ, и кӏапэм апхуэдизкӏэ хьэлъэ хъут, апхуэдизкӏэ ин хъут, щӏым илъэфу хъурти, шэрхъ щӏагъэувэу щыта адыгэ мэлым и кӏапэм. Апхуэдэ кӏапэ зезыхьэж къызыпыкӏэ, къызыдэхъу щӏагъуэ яхэтыжкъым. Итӏанэ ар къыхэкӏыжынкӏэрэ хъунущ. Абы иужьым уиту абы хуэхъуну тӏыр, хуэхъуну мэлыр, мис ауэдурэ зыхуэбгъэхъурэ, зыхуэбгъазэ уэдурэ, зытехуурэ, зытехуэ жыхуэсӏэр зы илъэсым нэмыщӏ адрей илъэсми адрей илъэсми къалъхуахэр укъыкӏэлъыплъурэ къыкӏэлъыплъурэ къыхэбхыжмэ, адыгэ мэлри ари жыжьэ кӏуакъым, къапщтэу щытмэ, ауэ Абы пцӏы хэмылъу нобэ ди зи нэхъыжьыгъуэхэм къыбжаӏэжыфыну. Иджысту мы ди къуажэм лэгъупэжьу щытауэрэ дэс нэгъунэ зыхуэбгъазэмэ, абыхэм шэрхъ зэрыщӏагъэуву щытар. къыбжаӏэфынур. Гущӏэгъур и гъуазэу адыгэм и гупсысэр здынэсар иныкъуэхэм деж фӏэщщӏыгъуэджэщ. Ди фольклорым ухэплъэжмэ, Мэлегъажьэрэ мэлгъэжейрэ жиӏэу пшыналъитӏ урохьэлӏэ. Ахэр къызэрежьамрэ къыщӏежьамрэ аудиоу егъэтхауэ архивхэм хэлъу къэдугъуеижащ. Хъыбарыр къэзыӏуатэр Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэ щыпсэуа къамылапщэ ӏэзэ Къущхьэ Алисахьщ, Алисахь епсалъэр Нало Заурщ. Мэлегъажьэм сепщэр пщэдджыжьым дахэ модэуи мэлыр едгъэкӏыну егъэзыпӏэм дыщекӏуэлӏам дей мэлым дыхэлъадэу, эй, жыдӏэу мэлыр къэдгъэушыркъым. Бжьамиймкӏэ дыбгъэдыхьэрт аби, дахэ цӏыкӏуу депщэурэ, бжьамийм депщэурэ, мис а мэлегъажьэм депщэурэ къэтэджырт, заутхыпщӏырт, къыджьэхэплъэрт. Итӏанэ, хьайдэ, бжэр ӏутхырти, япэм бжьамийм депщэу дежьэмэ, езари зэрыфыщӏу, сэ сыбгъэдэгъэхьэ, сэ сыбгъэдыхьэнущ, уэ ӏукӏ, сэ сэ сыкӏуэнущ. Алыхь сыкъэзыгъэщӏам и цӏэкӏэ соӏуэ, жэщым борэн хъуауэ, мэлыр мыбэяумэ, Мэлыхъуэр зы къэмынэу си гъусар жеижауэ, сэ щӏакӏуэр сщтауэ, щӏакӏуэ щтар си плӏэм илъу мыуэду сепщэмэ, хьэпӏацӏэ хъумпӏэцӏэджым ещхьу си территорием дей псори сэ си хъуреягъыр къакӏухьу, псори зым зыр ӏуихуу сэ къызбгъэдыхьэн я гугъэу, псори дэнкӏэ згъазэм згъазэмкӏэ къагъазэу, уэлэхьи, бжьамийм ахуэдэу къедаӏуэу, ахуэдэу згъэувыӏэу, нэху щын нэблэгъэхункӏэ Борэныр бэяуху апхуэдэу сепщэрэ? Апхуэдэу згъэбэяурэ уаргуэ жоуэ си жеин къакӏуэрэ сыщыукӏурижам адрейр къэтэджрэ, уэрей, тхьэмыщкӏэ жея мыгъуэ мыр, жаӏэу, итӏанэ тӏэкӏу зыкӏэщӏихужрэ, мэлхэри ӏэмпӏэу тӏысыжу, сэри егъэжьэгъуэу пщэдджыжь тегъэкӏыгъуэ хъуху тӏэкӏу сыщхьэукъуэжу, мис апхуэдэ зэманхэм дихуам, уэлэхьи. Къызытекӏар сыт а мэлегъажьэр езыр? Уэлэхьи, ар бжезмыӏэфыну. Ар къызытекӏар сыткӏэ бжесӏэн? Бжьамийращ. Сэ сщӏэрэ жаӏэу зэхэпха зэи ар? Хьэуэ, сэ зэхэсхакъым. Мэлгъэжейр-щэ, мэлгъэжейм и хъыбарыр къыджыӏэт. Мэлгъэжейм и хъыбарыр, мис а нетӏэ сызэуаращ мэлгъэжейм и хъыбарыр. Ар абы сепщэурэ мэлыр щтэмэ, нетӏэ зэрыжысӏам ещхьу, егъэзыпӏэм тхуимызагъэу, Мыбэяуэ, дунейм дзыгъуэм къегъащтэ, джэдум къегъащтэ, нэхъ шынэкъэрабгъэ къэхъункъым. Мис ауэдэу щытэмэ, мис абы сепщэурэ щытмэ, я гум иху, щтэнымрэ къэщтэнымрэ я гум ихуурэ, ари абы къытехъеикӏауэ аращ, а мэлгъэжейри къытехъеикӏар. Модрейр щебгъажьэкӏэ, модрейр жэщым дей, Я псэр ӏэмпӏэу щытын папщӏэкӏэ, мис абы езгъэдаӏуэрэ згъэжейуэ арат мэлыр. Сэ сэращ абы хуэдэу а тӏури зи распоряжениери, зи уэрэдари мэлыр къезыгъэжьари сэращ. Алисэхь къиӏуэтэжам къыхэкӏыу жыпӏэмэ, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм икухэм адыгэ лъэпкъым иджыри зы гъэщӏэгъуэн гуэр къыхуэгъэщӏу щытащ гущӏэгъур и курыхыу. Къамылым къикӏ пшыналъэмкӏэ мэлхэр пхуэгъэудэӏунущ жыпӏэмэ, куэдым я фӏэщ хъунукъым. Ауэ макъ къызэрыкӏ къамылри щӏым къэкӏыгъэу къыхэкӏащ, абы епщэри зыхуепщэри псэ зыӏутщ. Ахэм я псэр зы чысэ илъщ, зэпыщӏащ, зэрощӏэр. Рационалист гупсысэкӏэм уебакъуэмэ, псори наӏуэщ, ӏупщӏщ. Мэлегъажьэмрэ мэлгъэжеймрэ федмыгъэдаӏуэмэ емыкӏущи, нокӏуэр адыгэ. Лыкӏэ, цыкӏэ щымыгугъми, адыгэм унагъуэкӏэ хьэ джэдури щаӏыгът. Абыхэм пщӏэуэ яӏэр ӏэщым яӏэм зыкӏи къыкӏэрыхуртэкъым. Псом хуэмыдэу адыгэм игъэныбжьэгъут хьэр. Щӏэныгъэлӏ Бгъэжьнокъуэ Барэсбий зэритхымкӏэ, хьэм и культым зиужьын щӏедзэр Мейкъуапэ культурэм деж къыщегъэжьауэ. Бгъэжьнокъуэм а гупсысэм зыщрегъэужь О первобытном зоо и плантацентризме майкопских племен жыхуиӏэ тхыгъэм и кӏуэцӏкӏэ. Хьэр нарт хъищэми хэтщ, лӏыхъужьхэм я ныбжьэгъущ. Адыгэ лъэпкъым къызэринэкӏа тхыдэм къриубыдэу хьэ лӏэужьыгъуэ куэд къигъэхъуащ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, хьэсымыр, хьэпэний, хьэджафэ, хьэкъулап, хьэпщӏо, хьэпэрий. Адыгэ псалъэм хьэ пыту сыт хуэдиз щыӏэ? Хьэр ныбжьэгъущ. Шым ещхьу, хьэмрэ шымрэ нэхъ ныбжьэгъу дунейм теткъым, жи. Уи хьэр гъашхэ, уи жэмыр гъашхэ, зыхуей хуэгъази, уэ тӏыси шхэ, жи адыгэм. Ар къыпщыгугъыу тӏысу ушхэ хъуну, гуэныхь пылъщ, жи адыгэм. Къыбгурыӏуа? Пхуэмыӏыгъыным зумыхуэ. Щызепхуэкӏэ, сэ мы джэдум сыхуосакъ, мыр си унэм щӏэс сэ. Мыр Мыр гъэщӏэгъуэныщэ. Джэду къудейр зиӏысыр. Мыр джэду сэ хэт фӏыуэ джэду фӏыуэ слъагъукъым, жи. Хэт хьэ фӏыуэ слъагъукъым, жи. Ярэби езым фӏыуэ укъалъагъуу пӏэрэ? Хьэр-щэ? Цӏыху псэ къабзэ зиӏэм кӏуэнурэ бгъэдыхьэну уэрамым щытетым дей. Ар адыгэм ящӏу щытащ. Си нэгу щӏэкӏахэр сэ слъэгъуаращи-щэ, итӏанэ феплъыт. ӏэхъуэр щыдэкӏым-щэ, зы хьэ, хьэ кӏыхьт ар мыпхуэдэу, и лъакъуиплӏыр мо ӏэнэ лъакъуэ ӏушэ хуэдэу щыту, зы хьэ цӏыкӏу ису, Маргъущхьэ ейт иджы ар. А я жэмым и гъусэу махуэм пщэдджыжьым дэкӏт ӏэхъуэм махуэ псом. Мис и ныбэ щӏагъым щӏэту хьэ цӏыкӏур къыдыхьэжт. Си гур узт абы селъагъум. Ахуэдизкӏэ-щэ а хьэмрэ а жэмымрэ я псэр зэпхати. Хабзэ гъэщӏэгъуэну лъэпкъым къыдокӏуэкӏ, жьэрымэ унагъуэм ягъэумэ, япэ ӏыхьэр хьэм хуэхьын хуейуэ. А хабзэм и къежьапӏэм улъыхъуэн щӏэбдзэмэ, жыпӏэ хъунущ, лэкъумымэр къызыщӏихьа хьэр ямыгъэхъуэпсэн щхьэкӏэ, япэу дагъэм къыхаха джабэплъыр абы хуагъэфащэу щытауэ. Хьэр умыгъэшхауэ, Уэ езыр ушхэну утӏыс зэрымыхъуну хабзэм къыпыувэ хуэдэу щытщ мыри. Ауэ хабзэр къыщежьар нэхъ кууэ къыщӏэкӏынщ. Пасэрей адыгэ фӏэщхъуныгъэм щыщу лъэпкъым къыхуэна кӏапэлъапэу жыпӏэмэ, ущыуэну къыщӏэкӏынкъым хьэм жьэрымэм и япэ ӏыхьэр щӏратыр. И мыхьэнэр дымыщӏэжми, лъэпкъым нобэр къыздэсым ари зы хабзэ дахэу ехъумэ. Унагъуэ псэущхьэ пэлъытэщ адыгэм и дежкӏэ пцӏащхъуэри. Ахэм я абгъуэхэр псэуалъэхэм кӏэращӏыхь, цӏыхум есауэ щытщ. Пцӏащхъуэхэм теухуауэ лъэпкъым зы таурыхъ гъэщӏэгъуэн цӏыкӏу къыдокӏуэкӏ. Блэм аргъуейр иутӏыпщат, жи, лъати, зилъ нэхъ ӏэфӏыр къысхуэщӏэ, жери. Аргъуейм къилъэтыхьащ, псэущхьэу щыӏэм я лъым еплъащ. Цӏыхум и лъым нэхъ ӏэфӏ зэрыщымыӏэр жиӏэну аргъуейм къигъэзэжащ блэм и деж. Къыщригъажьэм пцӏащхъуэр уэри и бзэгур къричащ. Аргъуейр вууэ къэнащ. Пцӏащхъуэр щылъэтэжым блэр кӏэлъыуащ, и кӏэр диудри дыкъуакъуэу къэнащ. Абы лъандэрэщ жи пцӏащхъуэм и гъуэр цӏыху зыщӏэс пэшым щищӏу зэрыхъуар. Мы псысэ цӏыкӏумкӏэ адыгэм дзадзур игъасэу щытащ. Пцӏащхъуэр цӏыхур здэпсэум и деж и абгъуэр щищӏкӏэ, ар дауикӏ псэ зыӏутщи, хъумэн, щысхьын хуейщ, таурыхъыр зэхэзыха дзадзур пцӏащхъуэхэм хуэгумащӏэт, я абгъуэхэр икъутэтэкъым. Цӏыхум зэрихуэ, къесылӏа псэущхьэхэм нэмыщӏ, иджыри хьэкӏэкхъуэкӏэ куэд щыӏэщ. Абыхэм теухуауи ди лъэпкъым хабзэ ткӏий куэд къыдокӏуэкӏ. Щэкӏуэгъуэ мазэ жери диӏэщи, а щэкӏуэгъуэ мазэм а мазэр къимыхьауэ япэрауэ ягъэщакӏуэтэкъым, арикӏ а мэзыр зэрахъумэм хуэдэ къабзэу а мэзым щӏэт хьэкӏэкхъуэкӏэри яхъумэ, шэч хэмылъу, ипэкӏэ яхъумэу щыта. Иджысту къэралым хъумакӏуэ иӏэу игъэлажьэмэ, къэралым иӏэ хъумакӏуэм и нэхъыбэр абы емыдаӏуэу мэзым щӏыхьэри щӏэкӏри зыкъоми екӏуэкӏынкӏэрэ мэхъу, ауэ ипэкӏэ адыгэм хабзэ ткӏий дахэ дыдэ абы теухуауэ яхэлъауэ къаӏуатэ ди нэхъыжьхэм къыжаӏэжа щэкӏуэгъуэ мазэм. Пщыӏэ яухуэт, дэкӏт нэхъ жыжьэӏуэу жылэм бгъэдэкӏти, пщыӏэ яухуэт. Пщыӏэм пщафӏэ хэха яӏэу щӏалэ къытранэт я пщафӏэу. Ар нэхъыжьыӏуэу хэтынкӏэрэ хъунт, е нэхъ щӏалэу хэтынкӏэрэ хъунт, е нэхъыжь дыдэ мыхъуми, а нэхъыжь дыдэм и унафэкӏэ. Абы и унафэкӏэ къанэр къэнауэ мис пщафӏэ яӏэу, модрейр щакӏуэу мэзым щӏэт пщыхьэщхьэм абы къекӏуэлӏэжри. Абы къэхъут жаӏэ мыхуэдыкӏ жэщым къемыкӏуэлӏэжыфа, абы къэзымыхусыжыфа. Ар уӏэгъэ ищӏам и ужь иту кӏуами, дауэ хъуами, етӏуанэ махуэм гъуоукӏэрэ сыткӏэрэ зэрыщӏэжхэти, къекӏуэлӏэжт. Дэнэ кӏуэн псэууэ щытмэ, аращи, а щэкӏуэгъуэ мазэм ӏэмал имыӏэу хабзэ ткӏий хэхауэ иӏауэ жаӏэж. Хьэкӏэкхъуэкӏэр и псэфыгъуэ, и дахэгъуэм дей зэрумыукӏын, узэрыхуэсакъын, зэрыпхъумэн зехуэн хуейщи, ар дэтхэнэми и къалэну щытщ, къапщтэу щытмэ, дэтхэнэ зы цӏыхуми и къалэнщ ар. Итӏанэ абы къаукӏар, кърахьэлӏар жылэм къыдахьэжт, зыхуаугуэшт. Мухьэмэд зэрыжиӏащи, адыгэхэр псэущхьэ еуэу щыщытар щэкӏуэгъуэ мазэм къыщыщӏэдзауэ мазаер иухыхущ. Гъэм и сыт хуэдэ зэманми псэущхьэ псэфхэр, шырхэр яукӏыртэкъым. Адыгэр мэзым щӏыхьамэ, джыдэр ӏэмал имыӏэу хъыдан кӏапэм кӏуэцӏишыхьт. Етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэ хъуху, адыгэхэр здэпсэуа щӏыпӏэхэм куэду щыхъуакӏуэу щытащ дуней псор зубркӏэ, адыгэхэр домбей, мэзывкӏэ зэджэу щыта псэущхьэ абрагъуэр. Европэмкӏэ щыӏа мэзывхэр яукӏыурэ епщыкӏутхуанэ лӏэщӏыгъуэм яухауэ щытащ. Домбейм и фэр икъукӏэ быдэт, езыр лыфӏэти, уещэкӏуэну уасэ иӏэтэкъым. Адыгэм мэзывыр хуэму зэрыбагъуэм гу лъитэри къыгурыӏуащ, ахэм щӏэч уимыӏэу уещакӏуэмэ, я лӏакъуэр зэрибулъэпсыкӏынум. Арати, пасэрейм емыкӏуу, лӏыгъэншагъэу къилъытащ, тэмэм дыдэу зымылъагъу домбейм уещэкӏуэныр. Адыгэм жиӏащ, Зытебгъапсэр пӏэщӏэмыкӏыр пэжмэ, лъэ псынщӏэ зыщӏэт, нэ жан зиӏэ псэущхьэхэм ещэкӏуэф, жери. Апхуэдэ гупсысэкӏэм и фӏыгъэкӏэ мэзывыр зыми щамыӏэжым адыгэм и мэзхэм мин бжыгъэкӏэ щӏэтт. Щыӏэ мыпхуэдэ псалъи емынэ зэрыхьэм зыгуэр къренэ, жери ар тӏэкӏуи жаӏэ, ар жыӏэӏуаи мэхъу, ауэ шынагъуэкъым, итӏани ар щыжаӏэм зыгуэр щыщыӏэ. Пэжыӏэ, мэз гуэрэным ухыхьэмэ, абыи си къуэш уи насып зыхэлъра хэплъагъукӏынур. Абы нэхъ захуэ хэмытамэ, уи нэм имылъагъункӏи хъун абы уи насып хэмылъмэ. Ауэ уи насып зыхэлъыр абы къыхэпхыну Тхьэм жиӏэмэ. Итӏанэ а гуэрэныр псори дахэщ жыпӏэу гуэрэныр ибупщӏыкӏ хъуркъым, абыхэм хэхауэ псоми ӏуэхугъуэ, ӏуэхугъуэ яӏэ. Уа, ярэби, мыбы семыгуэуэпэну пӏэрэ, мыпхуэдэу сщӏэмэ, жыхуэпӏэ ӏуэхур сыт щыгъуи цӏыхум хэлъын хуейуэ щытщ. А кхъужь цӏыкӏур къыздэпщыпым, мыр сэр нэмыщӏ зышхымикӏ хьэлэл Тхьэм хуищӏ, мы гъэм тхуэбэгъуаи, тхуэбэгъуэпаи кхъужьеижь жыпӏэу, ахэр уи гум къэбгъэкӏыурэ уӏущащэу, упэщащэу хуэдэурэ ар къэпщыпыну сыт ӏэджи и уасэӏэ. Аращи, мыщэми и ӏыхьэ хокӏри, мы иджысту блэкӏа былымри Здэкӏуэр дэнэ? Нэхъ жыжьэӏуэ щӏыдэкӏыр сыт? Мыдей кхъужьхэр яуха, къыпыщэщар яухащи, нэхъ жыжьэӏуэм макӏуэ. Абы нэхъ нэхъ жыжьэжым унафэ хуэзыщӏ щыӏэщи, аткӏэ мыщэми абы унафэ къыхуещӏри, абыи ешх, мобыи ешх, дэтхэнэми ешх, ар зыфӏэфӏым, зэзэгъым. Аращи, бжэнхэм, ӏэщхэм, шыхэм Яфӏэхьэлэмэту, яфӏэфӏ дыдэу, яфӏэӏэфӏу яшхыр а пхъэщхьэмыщхьэр. Ауэдэу щыхъукӏи, итӏаникӏ хьэкӏэкхъуэкӏэ цӏыкӏухэми яхэтщ, ар зышх, кхъуэм ешх, мыщэм ешх, псалъэм и хьэтыркӏэ ар къащыпурэ. Аращи, мис абы теухуауи усакъыну хуей, пцӏы хэмылъу, ипщӏыкӏ хъунукъым. Ибгъэгъущыкӏ хъунукъым, сыт щыгъуи а сакъыныгъэр уиӏэу ӏэдэбу ухущытын хуей, ара дунейм ӏэдэбу ухущытын хуей. Псыр псэхэлъхьэж жызыӏа пасэрейм псыхъуэхэм, псыежэххэм хабзэ куэд кӏэлъызэрихьэу щытащ. Ныджы Эмоту жари тхылъы томитӏ хъууэ сиӏэщ ар Хъурей Феликс къызитауэ. Абы псым теухуауэ илъэс куэдкӏэ Елэжьа псыр зиӏысыр къищӏэн щхьэкӏэ. А иужьым къызэӏуихар сытщ? Псым псэ хэтщ, псым гукъинэ иӏэщ. Гукъинэ жиӏэмэ, память. Гукъинэ иӏэщ. Псым уешхыдэм зыхещӏэ, псым ухэхъуахъуэм зыхещӏэ. Нанэ и псэ хьэкъып Мухьэмэдыжь мыгъуэ. Псым ухыупщӏытхэ хъунукъым, гуэныхьышхуэ пылъщ. Къыбгурыӏуэ. Дэ ди ӏэпкълъэпкъыр зэрыщыту пщӏейрэ тхурэ процент бжыгъэ цӏыхур псыщ, псори псыщ. Псы дызэфэм ухуэсакъын хуейщ. Дэ ди псыхэм къиуа нэужь, псыхьэлъахуэ куэду къихьу щытат. Псыхьэлъахуэ къихьар зыхуэтхьэсти. Ар игъэкъэбза хъурт псыхъуэр. Зэдупсеижт абыми тӏэкӏу псыр жэщӏауэ еха нэужь псыхьэлъахуэр къыдэтшыжт зытетлъхьэти, щӏымахуэм дызрикъун пхъэ абыкӏэ къитшыфу зыхуэтхьэсыфу щытащ абыкӏэ. Ди япэ итахэр къуажэу тӏысмэ, псыежэхым пэгъунэгъу щӏыпӏэт къыхахыр. Абы къыхэкӏащ псыхъуэр жылэ тӏысыпӏэщ жыхуиӏэ псалъэжьыр. Шортэн Аскэрбий и тхыгъэхэм къызэрыхэщыжымкӏэ, адыгэхэм псым апхуэдизу пщӏэ хуащӏти, зы псыхъуэ къыдэкӏа, зыпс ефа нэрыбгитӏыр зэблагъэу ябжт. Апхуэдэ къэпсу, зыпс икӏа бзылъхугъитӏыр зэшыпхъу пэлъытэт. Аращ адыгэр зыпс ираш зэшыпхъущ жаӏэу къыщӏекӏуэкӏари. Гъэщӏэгъуэну къыжыӏапхъэщ пасэрейм псыкӏэ тхьэрыӏуэ зэращӏу щытар. Псом хуэмыдэу цӏыхубзхэм тхьэуэ мыр зи псыхъуэ жаӏэ я хабзэт. Ипэкӏэ химиекӏэ гъэпса щхъухькӏэ адыгэхэр тхьэщӏу, жьыщӏу щымытами, я тхьэщӏэпсхэр, я жьыщӏэпсхэр псым хакӏэныр куэду ягъэемыкӏут. Къармэхьэблэ щыщ нэхъыжьыфӏ Шэру Хьэбас гущӏэгъу адыгэм зэрахэлъам и щапхъэу зыгуэр къэпӏуэтэфын жысӏэу зыщыхуэзгъазэм къызжиӏауэ щытащ я сабиигъуэм щыгъуэ щӏым чыкӏэ еуэу нэхъыжьхэм къыхуамыдэу зэрыщытар. Абыи гуэныхьышхуэ пылъу къалъытэт. Иджыри гуэныхь пылът псы пщтыр ипкӏутыным, щӏым хэс хьэпщхупщхэм зэран уахуэхъунри хэлът. Хьэпӏацӏэ хъумпӏэцӏэдж мафӏэм ебгъэсынри напэншагъэт. Тыркум щыпсэу ди лъэпкъэгъу Еутых Турхьэн зы гупсысэ гъэщӏэгъуэн зэ жиӏауэ щытащ. Цӏыху псоми гу ящӏыгъущ, ауэ гущӏэгъу зыщӏымыгъум ущӏымыгъу, жери. Тӏэкӏу угупсысэрэ мы дунейм къыщыкӏыу хъуар, дунейм тету хъуар зэрызэпыщӏар, хъым хуэдэу зэрызэхэухуэнар къыбгурыӏуа иужь, цӏыхури мы дунейм и зы ӏыхьэ цӏыкӏуу зэрыщытыр къыбгуроӏуэр. Дыкъэзыухъуреихь псор хыуэ жаӏэри, хым и бзэр дауикӏ хабзэщ. Хабзэм и щӏэбзэр аращи гущӏэгъущ.